ede gi yu tu. A fasi fa begiman wani en. Pratiman na ben so. A fasi fa waniman wani en. Pratiman na ben so. Yu o naki weiki grasi broko. Yu o beti yu finga ini a si brudu. Luku fa yu e dyompo ini a liba. Da den no e dyompo ini wan gotro gi yu. Stop kiri yusrefi. Stop wisi yusrefi. I si fa yu e dede gi trawan, mi ook e dede gi yu tu. I si fa yu e big up den, mi ook e big up yu tu. I si fa yu lobi den, mi ook e lobi yu tu. I si fa yu e teri den, mi ook e warderi. A bedoel den, di mi ben suku a kandra o. A bedoel den, di mi ben suku a kandra. Nanga yu a kon sigara. Solanga yu a kon bloko tu. I si fa yu e dede gi den trawan. Yu e kon na ini, yu e kon na ini, welkom, welkom, welkom. San na den buurt, san na den buurt, san na den buurt. Sortu buurt de na ini kba, sortu buurt de na ini kba, laat me zien. Laat me zien sortu buurt de ini a live kba. Is je zaken, we zijn laag. Paar dagen niet gezien, maar we zijn er. Efu ala man e dyuku a stekker na yu fu feni stroom. Clifton Noem, thank you, big up. Frans Guyana ini a live, goedenavond. Mungo Pasi dya ini a live. Boxel de ini a presi. One and only Pina Sim Sabi Rafaela. Odi, odi, para. Masnak, fa yu du? Para Pasi, fa yu du? Albina Pasi, fa yu du? Weiteweg. Anyumara Project, fa yu du? Papa Tam, fa yu du? Erowate, fa yu du? Tabuku, fa yu du? Helena Christina, fa yu du? Rangu Pasi, fa yu du? Nieuwer Pasi, fa yu du? Anas Lesoker bij, welkom, welkom, goedenavond. Yu e share, yu e like, yu e comment, want den no sabi taki na wan verrassing bereken na wrokoman dei 1 mei. Bronsi Pasi, ei, Wakibasu, 1, 2, 3, ei, Kaju, ei, Pakambi, ei, ei, fa yu du, Kanse Pasi? Ala den man fu mi na Reinaval, fa u du? Kriki Neigi, Wet Santi, fa u du? White House, thank you, big up. Hey, Bernard Dorp. A Johnny Pasi, fa u du? Sonten yu e feti fu san yu wani, ma yu mu san yu abi fanowdu. Champion. Welkom, welkom. Wi teki champion. Eke wan leisi boi brigi taki a sani na champion, na champion nummer 1. Hey boi. Amsterdam pasi, kon na ini. Groeten uit Rome, yu mus sabi. Efu yu no abi MB, efu yu no abi MB na yu zaak. Efu yu no abi internet na yu zaak. Efu yu no abi ten owktu na yu zaak. Big up ala den sama di ben e kosi mi, ma den toon lobiman. Wi e teki big up ala den haters, wi teki un big up a ini a mofu neti ya so, wrokoman dei. Ala den geen vijand meer, oké, lobi gi yu, je bent geen vijand meer, lobi gi yu, lobi gi yu. Yu srefi go besef tak' na zomaar yu o hati, oké, teki yu big up. Amsterdam pasi, Bijlmer, teki yu big up. Nee, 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 nee. Fa u du, fa u du, fa u du? Share, like, comment, no time, no time. Hey, Bakabergi pasi, Albina, teki yu big up. Yu e saka lobi gi mi, yu e saka lobi gi mi, yu e saka lobi gi mi. Vooral efu yu ben mesi mi, yu e skrifi kon mi ben mesi. Èn den sma san lobi unu, no mu frede te un chat mi fu un taigi mi tak' un lobi mi, en het is me gegund. A omen sma e chat mi, ma den lobi mi, dan mi e lafu, mi e teki mi kiki, want den no e sabi fa den mus taki nanga mi. Den no e sabi fa den mus taigi en taki, ik hou van je, of ik ben verliefd, of ik ben gek op je. Het is me gegund, je mag me gewoon zeggen, yu no dede. Zomaar yu e drai drai, e chat, e chat, e go, e chat, e kon. Is goed, pikinso, maar dit is goed. Nee, taki a sani leki fa a de, a sani na bripangi. Big up, Efraim pasi. Mi e hopu e warderi, fa mi e teri den, mi e hopu den e warderi. Brunswijk, WWT, big up. Sabi toch? Don Sepek, teki yu big up. Hey, yu wantu sama e chat mi, den lobi mi, dan den feele fu taigi mi taki den lobi mi. Hey, mi e lafu. Yu mus taki a tru, yu mus taki a tru. Yu o dede. Mi ben mesi yu. Oké, oké, oké. Lamburg, dank je wel. Woe! Anuska Richard, lobi voor jou. Joseph So Simon, lobi voor jou. Yu si fa yu e winti wai pasi, fa yu du? Sam, Sammy, thank you, big up. Shella, Shella, Fabiola. Big up, Lelydorp pasi, yu mus sabi, yu mus sabi. Wi o leti a sigara, dati wani taki wi o go na tori now, ma meki Cyril rond un af. Meki Cyril rond un af nanga de Mo Love Band. A no te wi e kosi yu wani taki wi á lobi yu, mi á kaba biibi a wan ya ye. Efu yu lobi mi, yu á mu kosi mi, efu yu e kosi mi, da mi á, efu yu á lobi. Ai. Groetjes vanuit Meria. Sani, sani, Merian, Merian. Groetjes vanuit Merian. A wan peesi of a wan nen. Ik ben zo groen als een groene kleren, groene stof achter me. Sniper van voetbal, Bordeaux de bia. Groetjes vanuit Frankrijk. Oké, dank u, dank u, dank u. Favor Valley. Hey, Sniper, lobi, lobi. Dankjewel, gudu, dankjewel, gudu. Come again, come again, come again. Para pasi, fa yu du? Yu e share, yu e like, un wani meki a doro tu barki, dan wi e seti en direct toch. Ya toch, moro netjes toch. A langa, a langa, a langa, daarom yu e poolo a wantu dei, ei, a wantu dei mi nanga un no ben miti, boi, un no ben grap. Ei, te Viral Basi de a ini en glory, tyari kon live, a sani ya moo switi, sabi toch. Ei, ye, a sani ya moo switi, puu wan faya sani gi den sama no. San na a faya sani? Den faya sani de. Ma un nái feti anga en. Sofia Pasi, teki yu big up, want mi e si taki Sofia e luku. Ye no. Fa wi o du en tide? Fa wi o du en tide? Wi á sabi, ma wi o du en. Ya? Wi o bigin du en so. Tante, fa ai go? A saafi lo yu e bali. Tante, tante, yu nái tyai moi, tante. Tante, yu nái tyai moi. Mi kisi kaagi fi yu baka ye, tante. Tante, mi kisi kaagi fi yu baka. Tante, ná yu wawan abi pikin. Tante, ná yu wawan meke pikin. Ná du enke a yu wawan meke pikin. Den taawan seefi a pikin den meke enke fa yu meke pikin, tante. Tante, da te a meisje kon gi yu kaagi fu a boi fi yu, da yu e pee enke yu e fii mee, tante, yu a umanpikin. Yu sabi fa umanpikin libi de in elkaar, tante. Yu sabi fa umanpikin e fii, yu sabi fa umanpikin e dyalusu, yu sabi fa umanpikin kan du don, yu sabi fa umanpikin kan du law. Da tante, da a meisje e kon gi yu kaagi. Tante, da yu nái begrijp ete taki a di a meisje wani a boi fi yu no, bika ini a ten di un de ya so, bijna kaagi nái kon gi moo, solanga a man were de, na sensi te un be taki ya baka, na a uman de anga wan taa man. A so mi si kon pasa. Bitches, ass niggas. Ala den uman toon bitches. Nownow fi yu anga wan uman de, ne yu meke sani, nownow de ne yu span span mi ede, yu bereken taki te anga moo lati 6 yuu a app onze kaa. Taki boi, fa fi yu, yu e app mi moo. Da a taa man o app kon taki a ná app mi a e app yu moo, yu e vertraag mi toch, ye no. Zomaar, mi be taigi yu taki ala dei a wan bun dei toch. Da a man o taki, da unfa, san wani taki so? Da a o fiingi en gi yu now, a yu. Da a man o taki unfa, yu si enke wi o seti en now. Ei, ye, problema de. Fu dyonson de, den faya de nownow, den problema de na a taa se, san seti kaba. Ma yu uman, ne yu ati boon, ne wan dei, tu dei, dii dei, wi e taki fo dei, mi sa taki bijna go a ini feifi, siksi dei, wan taa man naki. Winsi wi o taki seeka, ma wan taa man naki kaba, so erg a sani kon de nownow de. So erg a sani de nownow de, taki efu yu anga yu uman kwali a mamanten fosi bakana, yu meke en bon so, tamaa mamanten. A ná, efu a be e go a wooko, tamaa mamanten a ná wooko a e go, wan taa man e kon teke en. Efu a be e go a sikoo, yu mu sabi taki tamaa mamanten a ná sikoo a e go, wan taa man e kon teke en, bika en ede fuu. Wan sama taki a sani dya bigi so, meisje, mi e klapu yu bont en blaw, boi, mi e klapu yu na ala yu baka ede, da yu krom ala yu fesi klapa. San yu e taki, meisje, san a bigi so? Ei, mi e klapu yu te a spreekwoord dya mus kon law yu, a nyun taki di un fende ya. A bigi so, a bigi so. Yu o volg, yu o leri on te a o bigi. Yu o leri, a o bigi dadelijk. Ya, a bigi so no. Mi denki a wan kasuti sani te yu de anga uman, da wan taa man kon teke en tyai go naki, tyai naki, da a tyai kon saka. Mi denki a switi. Yu sabi on pen yu e du wan man? Umanpikin taanga moo manengee. Yu á mus kon aksi mi taki, ya so uman e fii tu. Yu sabi fa wi e fii te wan taa man e go anga yu man? Nei. Gadu gi umanpikin a deki ati, ne en de meke umanpikin poi verdraag a sani de pikinso moo manengee. Un manengee wi á poi, wi o dede, kon mi o, fa mi o stek, man, kon yu o kii mi, mi o dede. Moo moo da mi e luku a man, da mi e si taki a man siki tan moo bigi bigi. Da yu e bigin e denki taki boi, fa a man ya sani de. Boi, kande a man ya kii a uman fu mi anga blaw. Kande a kii en anga naki, a naki en dyowdyow. Ala san yu e denki, yu o law, yu o law. Yu e wani dede. Kon yu e wani kwinsi a uman kii gwe, da a ten yu o go e sidon, da mi á o du en moo tu. Boi, a di mi ede be fuu. Ai si en so normaal. So normaal yu e si en. Meisje, yu go seks a boi, ne yu e kon taigi fu vergeef yu, so normaal yu e si en. So normaal yu e weli mi ede, boi, ma yu á si taki buulu kan naki mi, meisje. Yu á sabi san yu e du. Yu á sabi san yu e du. Yu á sabi san yu e du, boi, meisje, yu á sabi san yu e du, boi, yu á sabi san yu e du. Ei, mi o taigi yu a tuu ye, ma vergeef mi ye. Ei, ala fasi yu á mu luku, ma a wan leisi namo. Na a sani de moo koti mi boo. Te yu o aksi a mi taki, ma san na a model seefi, yu waka efu yu á waka. Ei, ma a wan leisi namo, a wan leisi namo un du. San na a sani de, wan leisi na un du? Un du, a du a mu du. Sortu wan leisi dati un du. Mi ati e bon te kon te teki a wan leisi namo un du. A wan, yu á mu du, a á mu go de sembe, a á mu si a sani lasta fu du. A á mu si a sani lasta fu du. Da a si te a du, da yu o kon te taki a wan leisi namo yu. Boi, meisje, boi. Boi, yu á sabi baa, boi, den boi ati swaki moo den umanpikin. Wan vergelijk manengee anga umanpikin. Manengee ná e verdraag a sani de, wi e poi paati. Wi e poi paati a sani. Mi o fuck up. No, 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 a sani ná e go so, a sani ná e go so. Efu a uman waka, ne mi á sabi wi e go doo. Efu a uman waka, ne mi á sabi wi e go doo. Ma efu mi sabi, efu mi sabi, ma a mi seefi du, wi e go doo. A mi seefi du, wi e go doo. Ma efu a ná mi du, ná mi schuld, ná mi lateri, ná mi fika yu a wan se, ná mi ná e meke ten gi yu, ala sani de op tijd ne yu du. Mi á wani moo, bika dati wani taki a solanga yu fii yu o go du, bika winsi mi wani meke ten toku yu e du. Mi du enke mi á sabi, da mi ati e meke gbigbigbi, da mi ati e faya, da mi wani faw, da mi bow tetei wani koti. Ei, ala, ei, a ini wan dei mi e denki e pasa 50 leisi. Solanga mi denki fu sani fu man anga uman, direct mi e denki a sani de. Meisjes, mi e bali u, fa mi kon na a live ya, fa mi e bali u, wi yee. Manengee weinig, umanpikin fuu. Da unu umanpikin, u mu go taki anga useefi fu u begrijpi useefi, taki u mu yeepi useefi onderling fu u samen delen. Ma manengee, i no man delen. Omdat manengee de anga formaat, formaat. A abi a taa formaat di yu o go teki a daga anga den, yu á mu kon moo, yu á mu kon moo, ná kon moo, mi á wani moo. Ei, soms ná yu o wani, ma di yu o go waka anda, a abi a formaat di yu o fende, a dati e kon, hopelijk yu e si taki a formaat fi yu ya ná e pasi moo, da a ná e abi sen moo. A so meke yu e fii enke yu ná abi fii gi a man moo. Omdat pe i go anda i moo fii, da di yu o kon ya i ná e fii moo, i ná e fusutan a sani no, mi ati o boon yu. Te yu o go na anda, yu e moo fii, efu i moo fii, te i kon ya i ná e fii moo. Efu i go anda ne yu á fii, da te i kon ya da i sa fii ete. Yee mi? Efu i kon go na anda ne yu á fii, dati wani taki anda a du a formaat. Da te i kon ya da i sa fii ete, ma efu i go anda ne i moo fii, di yu o kon ya i ná o fii moo. A dati na a probleem. Da a toli fu mi di mi e gi fu tante, mi á kaba gi a toli fu tante. Da tante, da a meisje e kon gi yu klachten fu a boi fi yu. Da yu e du mee. Enke yu e, ma yu abi medelijden anga a meisje. Da te a meisje gwe, da yu e taigi a boi fi yu taki yu mu fika a uman ya, ye. Fika a uman ya. A uman ya e dyalusu gi yu tumisi. Da yu á poi de frei. Fika en teke wan taawan. Tante, san sortu voorbeeld a yu? O, dus tante, fa yu de ya, fa yu e libi anga man de, yu ná e dyalusu gi a man fi yu no? O tante, dus yu wani a man fi yu mu e du omen lawlaw sani anga yu? Nei tok, tanta, yu á wani en tok. Tanta, fa den meisje fi yu de ape, yu wani den man di den e teke e du lawlaw, san de anga den? Nei tok. Da saide yu abi ogri ati so, tanta, da yu e taigi a meisje taki, ye, a nái wooko bun, mi o taki anga en. Da te a gwe te yu mu taki anga en, da a sende yu e sende en fu a suku taa uman. A ná ala sama e denki, son sama e denki fi en wawan. Èn a sani de á bun, yu á kan denki fi yu wawan. Tanta, yu á e wooko bun, tanta. Te mi taki tanta, dati wani taki a den frow di e du den sani de. Un begrijp mi, a ná wan speciaal tanta. A den frow di e du den sani de mi e taki. Te mi taki tanta, na ala den frow di e du den sani de. Efu yu mma e du a sani de tu, yu mma a tanta. Efu yu sabi wan tanta fi yu e du a sani de, na tanta. Efu yu sabi wan nek fi yu e du a sani de, na tanta. Tanta, yu á e wooko bun. A boi no kan kon gi yu kaagi taki a so a meisje fi yu e wooko, a so a meisje fi yu e denki, da yu e taki, mi o taki anga en. A te ape yu o fende wan bunbun man, da luku fa yu e meke moiti anga en. Da te yu gwe, da tanta e kai en meisje kon, da ya, gaan dyalusu boi ya, ya na fu komoto ya, ya, a te yu de, a te yu de fi yu geniet. A den sani ya yu e du, tanta. A omen man e miti so. A omen man e miti so, den e lon go kuutu gi tanta. Plus beiti a man e gwe, da a e gi tanta wan moni. A man e gi tanta wan, fa den e kai a moni ya baka? Wan shut up moni. Da di a o gi tanta moni, da bij na ape tanta e teki a moni. Plus na ape tanta e blaka en, da bij na a e gi enke a pai yu pai tanta fu a blaka yu. Da a e kon gi yu pai tanta fu tanta blaka yu. Bika yu go gi tanta kaagi, plus di yu e gwe, ne yu wani pee bunbun sama, ne yu o go a buku saka, tanta kon wan san fi yu a fuu ye. Man, barki e roi gi a sma, ne yu o taki a fuu, san a 4000 a seri de na a taanga ten fu Bravo anga Santokhi ya. Ne yu o gi a sma 4000, ne yu o tanta kon wan san fi yu a. Da a meisje ati e moo boon, bika te yu gi en den moni de, yu e klagen, yu e kaagi en, yu e kuutu. Te yu mus go a ini buku saka puu a moni, yu e kuutu, da te yu go gi klakta tanta, da yu sabi fa fu gi en barki e roi, a pee pee bunbun sama ye. Tanta, tanta a fuu ye, kon wan san fi yu. Odile. Fa yu du? A e go saafi saafi. Mi enke yu aksi mi fa a e go, yu ná a lesipeki anga mani. Yu sabi sama den e gi a odi de fa a e go. Yu wani mi taigi yu fa a e go? A e go a mindii neti. A e go a mindii futu. A e go a ini a lele lele. Odile, wan sama taki a e go suu, suu, suu. Oho, ná switi moo. We na a odi di yu gi mi, baala, mi enke yu aksi efu a so mi piki. Goedenavond, broeder Odile. Ya mi baala, ya mu luku. A ná fu di yu baaka moo mi da yu mu e dyalusu anga mi, Odile. Ya mi baala, yu ati á mu boon. A moi mi moi pikinso moo yu, ma yuseefi moi. Odile, yuseefi moi. A di na moi moo yu. Mimi, yu taki a e go flaka, flaka, flaka. Baya, a go de na wan chop chop model ye. Sama yu moi, oho. Ah, Odile, ah, kon pina fika baka wa, Odile. Sniper yu jege lende, lenda. Ik drink sap, baya Semi. Moi anga moi na tu sani. Baala Kemali teki posisi. Ei, un no puru mi tapu stowtu. Mi á de a Odile bali bika un no kan kon teki mi e vergelijk anga Odile. Odile o akisi efu moi taki nge Linda. Un e si Odile boi. Odile, meke Gado blesi yu. Mi e go du anga mi toli, yu o kon puru mi tapu stowtu ya, Odile, mi o kosi yu. A ya so mi o kon kosi yu, te anga now yu á poi piki. A mi yu o kon sende taki ya broeder, da mi mus go taigi somoko taki en door elkaar tifi a ini mofu. Dan en, san fa Odile taki mi mus taigi. Odile sende boskopu anga mi gi somoko taki en na broeder. Da en no wani piki, bika efu a piki, da bijna a o gei enke a lasi lespeki, da meke mi taigi somoko gi en taki somoko e door elkaar tifi ye. Odile taki door elkaar tifi. Odile taki, fa a taki, yu e gei nyan. Odile taki fu mi taigi taki yu e gei nyan. Mi á dede. Wasi fa a e lafu no, a san e switi gi en. We Odile, a no fosi a o kosi, bika san yu denki pasa? Mi si a ben e de ini a sani fu a show fi yu, bika soba e sluit vrede anga yu. We a no fosi mi o taigi en. Odile taki fu mi taigi yu taki yu gei nyan. A taki yu go a door elkaar tifi ye. Ye, a toli fu a kon saka wi, wi e kon de Johnson. Wi á doo a pisi de ete. We no, da a toli di wi e gi fu tante. A toli di wi e gi fu tante ye, da tante mu kon how op. Yu no kan e du den sowtu ogii ati, wisi ati sani de. Ne enke a boi fi yu na moi a moi so, tante. Da a gaan moi moi meisje di a fende, da di a nái du bun, di a meisje e kon gi yu kaagi, bika efu kutu a meisje kan go taigi en mma anga en ppa. Da a e fika en mma anga en ppa, da a kon taigi yu fu di a abi lesipeki gi yu. Di a e kon taigi yu fi yu mu taki anga a pikin fi yu, fu a pikin fi yu corrigeer. Da yu abi fi yu gi yu pikin te, da te a meisje gwe, da yu kai a boi fi yu kon, suku wan taa uman ye, suku wan taa uman. A so den be e libi baka. Efu di yu be e libi anga a pikin di yu meke de, da a so en mma be e taigi en fu a suku taa uman, a be yu anga en be o libi meke a pikin de. Te u meke den pikin, da u e wani bepaal gi den pikin te, den pikin nái abi vrijheid moo. U e wani taki gi den te, te anga a uman seefi, a u e wani bepaal. Nownow u betee mi, u e wani bepaal te anga sowtu kete uwii a uman mu e poti gi a boi fi yu tu. A den sani de u e du, tante. Ne yu nái teke yu pikin da yu libi anga en. Da so yu, da a man nái moi seefi, a man e takuu te, da den sisa fi en e wani meke sani anga yu. Na ape den o gwe koti sikin a ini en meke enke na pikin moi den baala moi. Den meisje seefi á kisi un moi. Bika bepaalde fu wi a ná wani wi e wani den man so. A fu di a man e fende wan pikin moni, da yu e meke enke yu lobi en, bika yu si taki a man takuu baaka. So yu a man lebi seefi, ma a nái moi. Da ná wani yu wani a man so, ma efu a moni en de, da yu e meke kakakaka enke na lobi yu lobi en so. Te yu kon fu pouse ya, yu o denki na pikin verliefd yu verliefd, no wan fi yu, a fu a moni en de. Ei, te a uman kon fu ligei yu a fi yu ede, bia. Yu e denki taki na pikin lobi a uman de lobi yu, a fu a moni fi yu ede a e ligei so, na fi yu seefi. Te yu a uman o kon meki enke fa a e dede gi yu, a bia. Yu e denki taki boi, da a meiti na o tan fika moo, a fu a moni fi yu ede. Omdat mi e luku sani fini, èn son sani nái klop. Son yuru te den uman post den man fu den, dan te mi luku a uman te a kaba, mi e luku a uman, dan mi luku a man. Bepaalde man yu e si taki en a man ya anga a uman ya pas, en a uman sa e law gi a man. Ma a abi bepaalde den e post ya, hopelijk mi e si taki boi disi ya. Yu abi fu go onderzoek efu a man e meke moni, efu a man e fly, ofu san a man ya e du, ma yu e si taki a no kon, a no kon moi moi, meisje ya poi e fa ogri a man ya taki, ben na ini wan dei na fo feifi leisi a e post a man. Wan moni e meke a wan peesi. Te yu si so wan moni e komoto a wan peesi. Yu o dede. Rotman, man, efu a e du, yu e lafu a dossier, ma na orsi. Moni abi makti, moni e du sani, boi. A omen gaan takuu man de, a den e daai moo tolu. Na a moni namo e daai den so, yu á mu denki a denseefi, da yu o go e luku a man te a kaba, da yu e taki boi, a man ya so ne e daai so. Ala den uman e meke wari anga a man, yu enke moi man e taampu de, sensi te yu be taampu de, wan uman á luku yu wan ain ete. Na a moni baka den e lon. Da na ape da a man e wani meke sani. A nái fusutan taki na a moni baka a meid de, da na ape a e wani meke sani, a e wani pee moi man. Man, efu a be e go a baa moi, na a tigi a uman de be later, kande a be fende kansi fu abi wan relasi anga enseefi. A di a e go a baa moni meke i fende wan kansi, ma yu á sabi. Meke a moni du enke a kaba, efu da yu o fusutan, yu o fusutan en dadelijk. Mi á tan fusutan en, yu o fusutan en dadelijk. Meke a moni du enke a kaba, efu du enke i wani go a empty, da yu o si san o pasa. Da moo moo te a uman akisi yu fu a du en kowpa, te a wani bai wantu sani, yu enke a takuu man, da i meke enke wan gi a moni a dei de. A te boo te, a e denki a enseefi taki a katakuu boi ya tok. Kande a denki a moi. Goontapu. Ne de te i de anga a uman, ma yu e si taki a e weiger fu meke pikin, so yu na fu a takuu ede. A uman nái wani teke bee, want da kande en mma seefi e weli ede taki i seefi i kon poli a paansu fu u taawan ya. A gaan takuu man di i go teke de, boi ma, boi ma, fika mi e. A te di a sma e bereken taki di mi o doo wan bepaalde level anga a man ya, mi o later en. A e diingi tablet enke a e 60, want da a e bereken taki bee á mu kon ya. Te i takuu tok, te i abi moni, te a uman de anga i fu a moni ede, a nái wani de anga bee. I mu luku taki te a moi uman anga a takuu man paati, a nái kisi tu mun, dii mun, a de anga bee. Da anga a takuu man, da a e lontu winsi wan feifi, sigisi yali, noiti oli bee. Ogii sani bia. Te den sama fu a takuu man o miti a uman a foto, te den o taki a uman ya e de anga bee. O, a wi á be wani meke pikin gi a laste wan fi en. Tanta, mi á be redi ete. Tata, na redi a ben redi ete. A fu a pikin fu yu takru. Ma yu mu sabi wan sani, fa yu e dringi tablet de, efu yu misi dei, a direct yu o de nanga a bee, bika den takruman vruchtbaar no kaka. Fa yu e meke wan kikili, efu en kondon misi bos, yu de nanga bee. Ne de a ini a tuutuu normaal, yu de nanga uman, ne yu e spen na en tapu tok. Wan yali langa ne yu spen na a uman tapu, ma a holi bee. Taawan, taawan boiti di a uman de a poi meke. A kon taigi yu taki a e kisi meskram na fu kaba moo, na yu wooko. Plus mi á e begrijp fa bepaalde man e grun so. Soms a meid e pee de nanga bee, e sete sani, dan a nái wani holi a bee, bika efu yu holi a bee yu o fii a koosi di a sete poti. Dan den e wei den sowtu stress, sowtu stress body tok. Dati a wei a stress body, dan a e seeka en sili, poti a bee gi, dan yu e poolo taki a uman de nanga bee, plus yu e gi en moni fu a go a controle. San fu mi, a mi seefi o taigi taki kon go meke echo. A mi seefi anga yu e go meke echo, yu nái kon taigi mi anga mofu taki wi o kisi boi ofu wi o kisi meisje, nei. Mi wani a bewijs. Wan sama taki mi de a ini bonukampu e taki lolo taki en mma anga en dda anga den famii fi en, den ná abi obia sani, den ná abi baka, den ná abi tapu baka, dus a sabi a verschil fu wan bonukampu. A so wan bonukampu e sidon e teke fa a de a baka ya anga gun koosi. Baya, a e poi baa yu wisiwasi bele kisi yu. A so wi e dyalusu te, wi á e poi holi a dyalusu moo, da wi e puu en poti kon a doo, da fa i fii wan sete yu o kon sikiifi a sani ya, mi o kon puu tapu sitow. A fa i ná abi, manengee mi e dyalusu anga manengee, a sa taki a wisi. Te i si wan manengee e dyalusu anga wan taa manengee enke enseefi, a abi kansi wisi. Te den toon gaansama, den man de e bai bakuu. Na a gaan Santokhi anga Brunswijk ten di u de ya so, a ten fu go dyalusu anga sama. Di na ten fu suku moni. A gaan tranga ten, a pasa di u de ya, u abi ten fu dyalusu anga sama. U abi ten. Dati ná abi ten, mi ná abi a ten de, mi na a gaan, a ten taanga nownow. Wan syomi wan 50 euro e booko no 2000 SRD. Wan 50 euro di u be e wissel lawlaw moni a 175 SRD. Ne nownow a tyari 2000 SRD a de. Da fa a wrokoman de ya so, fa den sma e geniet anga Viral Baas, den sma di lobi Viral Baas, di e teke den ten e luku Viral Baas live. Da fa i kon ini a live, di yu á lobi en, da a fi i hali fi i pasa. Da a du yu ogii te, e dyalusu te, da yu o kon sikiifi san yu e taki, yu e taki lolo taki, manengee. Mi anga yu sama e taki lolo taki, a yu e taki lolo taki, bika a e kon sikiifi lolo taki a ini wan sama live pe den sma e enjoy denseefi. Kande te den famii fi i de dya, towe wi e go towe den, wi á e beli den. Dus yu á sabi den sani de. Yu á sabi a verschil fu obia anga ná obia. Di yu o de dya, towe di yu o towe den, ná o beli i mma pima yu. Da a toli di wi e gi, nei, san na a moo span wan, mi e schakel over, dati na a talent, mi a talent mi bigi. Mi e schakel gwe, da mi e schakel kon baka, dus. Ma a poi puu mi tapu sitow. Ma mi kan schakel kon tapu a niveau di yu de, fu mi soi yu fa yu e denki, dan mi e schakel komoto baka. Dus un no abi feele gi meke gaan Gadu, Sniper ati boon, dan un no o geniet moo. Nee, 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 a sani no e go so. A schakel wi e schakel. Dan wi e schakel kon baka tapu a tori fu un. Dan den meisje di yu e si ya, na ala fu den meisje ya a sama, nosu di abi, dan den e boo. Den e kii un manengee anga fooseli. Den e kii un manengee anga dwengi. Ei, te yu verliefd, yu denki a sani a meisje o du anga yu moo. A ten de yu verliefd, dan a sma sabi taki yu verliefd. Yu e dede gi en, ma a ten de a nái dede gi yu pikinso. A nái dede gi yu wan gran seefi. Yu e fusutan? Dan a meisje e taigi yu taki a de anga bee, dan a ten de yu o gwe gafa gi den tra man taki mi span mi en kba tok. Mi span mi en kba, mi span slenki. A yu di e poolo taki yu span slenki, yu no sabi taki slenki e holi yu voor de gek. Dan yu anga slenki nái poi miti moo, a toli ya mi ben gi afu afu kaba, yu anga slenki, sensi ten di yu span slenki, yu anga en á poi miti moo. A yu de na a telefon e beli. Pa, mi ben brak. Pa, tide mi brak o. Di yu brak, dan san? Pa, pa, boi, mi á e fii bun ye. Pa, yu o man bai wan nyanyan kon gi mi? Yu daai, pa, mi wani vruchten. A bun, mi o tyai en kon gi yu. Pa, yu ati á mu boon ye, mi á poi waka seefi, mi o sende mi pikin sisa kon teke den. Dan yu toni enke kaw. A á poi waka, fa ai du waka go wasi? A á poi waka, fa ai du waka go a toilet? A á poi waka, ma te yu no de ape, snap e meke a doose. Fa ai du waka kon meke den snap a doose? Eh? Efu yu taki yu de anga bee, mi mu bai sani kon gi yu. Efu yu no man waka kon teke den, mi e rei gwe anga ala. No wan pikin sani e kon teki sani, mi anga pikin sani no de. San fu den e moo kii mi, yu sabi bunbun taki a lei yu e lei. Dan te yu o gwe taigi mi, pa, pa, mi brako. Te yu o taigi en taki, o, okei, ala fasi. O, na a sani de yu o taki, yu e si taki yu nái span, yu ná abi fii gi mi. Ma mi Gadu, mi a ná data. Dan efu yu brako, san mi o man du? San mi mu du, mi mu bali kee? Di yu e taki pa, mi ede e daai. Di yu o taki diingi deesi. Boi, mi á e diingi tablet ye, mi á lobi en. A ya bai, wai da, wan taki ede e daai tyai, ai faaw, ai dompu, da a taki a abi diarree. A abi diarree plus ai brako. Ne mi taki nono, meisje, da yu o dede. Bika efu yu mu e diarree plus yu ben brako, a ogii. Ne mi teke mi ten, ne mi rei go na a drugstore. Ne mi taigi en taki u gi mi deesi, a uman ede e daai, ai dompu kai. Plus ai brako, plus ai diarree. Ne mi bai TB deesi. Mi bai brako deesi. Den gi mi wan taawan fu mi tyai go gi en, dati a mu wan wataa diingi en. Ne mi tyai den, ne mi go gi en, ne mi bai vruchten. Mi daai, mi bai vruchten. Di mi go, di mi tyai den sani go, ne a bai supu. Mi taki a bun, mi daai go, mi bai supu. A ten de mi e denki taki ke leifi den sani ya gwe gawgaw ye. Mi go, mi bai Sneisi supu. Den taawan te den ben siki, na bunbun supu den ben e boli. En wan wani Top Ramen. Anga ala e bepaald sortu merk na Indomie. Na a bami den e meke anga a Indomie, a ná supu a o nyan seefi, a wani meke wan zogenaamde bami. Ya o poi anga den leba ya. A wani meke a zogenaamde bami. Yu e fusutan? Da fu ala den supu, mi taki a wan mama supu, na fa a tan suwasuwa, da a kan yeepi. Nei, Indomie, mi taki ya. Anga ala a e taki na a lebi paki wan ye. Ha? San u de, Gadu? Mi de ape, mi mu rei suku lebi paki Indomie. Baka wan wiki. A kisi enseefi. Yu ná o biibi, di mi go luku a meisje, ala den tablet di mi bai na a drugstore de leti na ape. Mi taki meisje, yu á diingi den tablet. Boi, mi buurvrouw seefi ben gi mi den seefi tablet ya. Mi ben wani lai den tablet a ini mi tasi taki no span, mi o tyai den gwe te mi siki, kande mi kan kobroiki den. Yu e koli mi poli a moni fu mi bika yu e lei tok. Tamaa te wan taa sama o siki tuutuu te mi ná wani bai moo. Tamara wan sama o siki tuutuu te mi ná o wani bai moo, da yu o yee taki mi sluit, da yu o yee taki a Gili tablet seefi a á wani bai gi mi. Eh? We lafu. We lafu. Efu yu e lei, i sabi taki i nái braki, ya o go diingi braki deesi tok. I sabi taki i ná a diarree, ya o go diingi sani fu tei i bee efu yu á poi go a toilet tok. Da den meisje ya di na di abi nosu, da den e bow. Da te i du wan pikin sani anga den, ai bigi te yu o denki taki a goontapu e booko. Te den o bigin e poti sani a status ya, na ala sama e app den. San du i, meiti, san pasa? Te den bigin poti verdriet sani a status ya, yu e seki a omen ten famii fi en dede. Nownow den gaan Gili meisje ya abi wantu ten den de anga bee nownow. Den sabi fa fu begi te. Den man ini den ná o taki mi wani pizza ofu mi lostu wan pasta ofu san. Pe a beibi fi i wani pasta? A pikin di a foroman e foroman nái taki. Nownow den uman ya sabi communiceren anga den beibi a ini den bee. A tyai u beli, yu o denki a gaan bunbun sani, pe a beibi fi i wani bami? Fa a de ape, u á sabi efu a wan abi a beibi de seefi, a á meke koite fu u si sama ai gei. A bigin e lekti yu op kaba taki i beibi wani pasta, i beibi wani bami, i beibi wani disi. San na a moo hati sani? A meisje teki a bee fu a taa man, da ai gi en. Da ai taki a yu gi en bee, da i de ape, da yu e booko yu ede anga a meisje. Te a pikin meke, a nái gei iseefi, a meisje seefi e luku taki ma a pikin ya e gei a taa boi di mi anga en e moksi anda. Toku a abi denki ati taki a ini a p'pa. Enseefi e luku, da ai luku a taa skatye fi en dun fa a pikin e gei en. Toku ai taki a fu yu. So erg. A ya wan ben post wan beibi fi en a Facebook, di mi luku a gei wan mati fu mi te. Miseefi e si taki boi, a pikin ya a fu a mati fu mi man. Di mi mu akisi, mi e yee wan hii taa man, di mi si a taa man foto, no wan pikinso sani fu a man á de koosube. Toku a man abi denki ati e meke foto anga a beibi di e post a man. A no kan tok. Den sani de na ogii ati sani. Dus nownow den meisje ya na nyunste model den e wisi. A nyunste model wisi tof moo den gaandi model wisi. Bika efu i mu de ipi anga beibi e meke foto, e meke selfie anga beibi, da a meisje e teke i, da ai poti a status anga a beibi. Da sama e luku kelle taki neks fi i de nái si na a pikin. A no kan. Da a meisje ya o gwe aksi. Bika iseefi a ati e lala tok. Ai denki doti enke kande yu e fusutan wan sani. Da a gwe aksi taki da pa, da di i luku a pikin ya, san fi i a teke? Da a gaangaan man lobi a uman te, da a o gwe luku a pikin, piri ai si taki anga a pikin nái gei, toku a o gwe bali ha. Mi e si a nosu anga a futu. Man, i ná abi OB, na ne i abi denki ati e bali taki yu e si a nosu anga a futu. Soms da a meisje o kon aksi, pa, da sama fi i abi OB no? A sabi taki i futu eksi, a poi tyai a taki den kon, ai taki a yu pikin. Da a o gwe aksi, pa, sama fi i abi OB no? Te yu aksi en fa yu e bedoel, ya, di mi si a beibi abi OB no? Pa, sama fi i abi gaan ede uwii? Bika a ten di a man uwii kokolo ne en ede te, no man taki na a man abi a uwii de. Da a meisje o gwe, pa, sama fi i abi gaan ede uwii? Da a man o de ape, boi, mi denki mi afo. Iseefi a kon si afo a libi. A yee i be yee taki afo be moksi gi en, uwii be bigi. Ne i kon de ya e gafo taki a yu afo. A pikin di i meke fu a gei yu, ne i kon de ya e taki afo taki. De anga i pusu a yu osu. De anga i pusu, ye man. Di na i wani i pusu, de anga i pusu. Tan anga i pusu. Wi e lafu, a e switi. Wi o go na wan taa tema even. Man! Efu yu go de anga wan uman, ne a wan tyobo uman e teke toku, man. Man, bai nyanyan sani ye. A de fu yu go bai omen gaan moi sani poti a ini osu. Yu no abi fu go bai gaan geweldig, gaan bigi sutu. Yu no abi fu go bai gaan wreed microwave. Yu no abi fu bai den sani de te yu abi wan tyobo uman. A sani de ne den e kai geld verspillen. Te yu de anga wan tyobo uman, na poli yu o poli moni. Yu kan bai omen sani di yu wani, ala den sani e vernietig. Bika a sama no sabi onderhoud. Hallo. Man, te yu go de anga wan uman di tyobo, yu kan bai sortu geweldig sani yu wani, ala e poli, ala e vernietig. Tyobo uman nái onderhoud sani, tyobo uman nái seeka sani. A seefi sani yu e bai en bijna feifi leisi. Tyobo á de a modo moo. Den yonku meisje abi fu seeka te den de taataa, den e sabi fa fu seeka den mindii fesi fu te den go a ganda fu den mu moi. Ma te den kon a osu, koosi e fiingi, koosi de a kamba a doti. Ala den uku fu a kamba a de anga koosi. Eh? Den nái figi peesi, den nái hark, man. Man, a ijskast de bada, man. A sama nái denki fu a teke wan duku figi a ijskast seeka. Eh? A no abi pikin, da a tyobo. Dati wani taki te a o meke pikin na moo tyobo. Man, te yu kon a osu, da na ten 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 ala sani de fanya. Man, na zomaar bai sani fu un nyan. Un bai nyanyan da un nyan, man. Na poli a moni bai den gaan waarde sani di ala e booko. A omen man bai bankstel bijna dii fo leisi. Taa man e bai, man, sopu, a sani den e kai sopu baya, yu o bai en. A tyobo uman ye, san a e kobroiki sopu tok. Yu kan bai wan 5 kilo sopu. A ini wan wiki a 5 kilo sopu de kaba. A tyobo uman e si enke na a sopu te a o poti a sopu dyow, da a koosi o kiin. A sabi taki a teke a mu teke ete wasi a sani bun. Efu yu enke manengee yu ben tyobo kaba, ne yu go teke wan tyobo uman, yu o buku. Bika te yu tyobo, na a uman mu e seeka yu, na a uman mu e si taki a sani ya tan bun. Ma efu a uman e suku fu tyobo moo, yu o tyai un seeka, yu o tyai un kiin yu koosi. So yu te yu wani wei koosi, da a ini tyobo manki yu abi fu go teke trui fu wei, bika a uman sensi te di a ben wasi koosi a wiki anda, a no wasi moo ete. Yu enke man yu e feti fu seeka, te yu weli a uman e tyobo yu. Te yu poti so, a uman daai, a poti so. Da te yu taki a taki, da a ini wan dei, da a o pee bunbun sama, da a kiin gburu moo lati, a e tyobo baka, a soso kali. Ne de te yu de anga a uman ma a tyobo, a na a wisi a tyai moi, tyai moi, yu de anga a tyobo moi uman. Da omen man e wani toobi, taa man e wani puu yu uman a yu ana. Ma bijna a no sabi san a o teke. Ne en meke te a tyobo uman e meke sani anga yu, ma yu sa taki yu a wan keleman, yu á mu booko yu ede. Omdat winsi a wani pee enke a o losi, na social media a o pee mi en bigi ten. Ma a ini a tuutuu seefi pe a o go anda, efu a man de a wan keleman, a ná o kisi en drai. A seks yu o seks, da a e lontu kande a man gi en wan bee, a fuliki den paati baka. So yu te yu de anga a uman, te a o meke snap poti a Facebook ya. A omen man e wani, a omen man e buuse fu a uman fi yu ede. Den wani a uman, ma den á sabi taki na moi a snap, na kiin a snap, ma na tyobo a osu. A nái seeka. A á sabi serviceman. A á sabi san den e kai opo a mamanten, da a wasi, da a meke beele gi man fu man nyan, da a bigin e boli. Te a weki a mamanten, te a daai lontu, na soso meke moiti fi en fosi nyan. Fa i á nyan fosi i denki, a dyompo a ganda. Fa i á nyan fosi i denki, da a be mu go a di peesi, a mu go a di peesi. Den tyobo uman lobi yu a fu den wawan. Ala i koosi ai poli. Den e seki a yu afo kiin mi a sani. Fa yu o taigi a tyobo uman, baala, on ten yu e kiin mi a sani de? Enseefi weli, enseefi a sama e denki mi ai weli. Da yu e denki taki Gadu na a libi ya. Ma i si te a tyobo uman o epileer, puu en bonfai uwii, seeka plaki en fesi ede uwii, yu o wani uman. A de taa, i sumee switi te yu o wani uman. Yu o wani uman. Ee, Babia, a sigara kaba, Babia. Wakti, ke mi go luku wan sigara, mi e kon. Daarom toch, te i si wan gaan moi man de anga en gaan takuu uman, da yu o gwe bali en, ya gaan moi man ya. Mi á sabi fa i fende na a gaan takuu uman ya. I sabi fa i fende en, netheid, bunbun service, ai seeka en, plus a abi fusutan, a abi ede. A omen ten te uman de ya meke fu tyai man go anga fesi. A abi bepaalde uman yu e libi anga en ya, yu á poi abi wan don moni. Solanga a fusutan taki yu abi wan frei moni, na syopo i wani go syopo. Solanga a si taki yu abi wan frei moni, ai wani tyele. Te yu á wani tyele, da ai meke enke na pina yu e pina en. Efu i de anga wan yongu meid, ne i si a lobi vriendin libi, i sabi kaba taki yu á mu teke i bunbun plan e meke anga en, wan o go anga fesi. Te yu anga en sidon meke un plan, ne na waka taigi vriendin san yu anga en taki, san yu anga en o du. Ma a nái poti enseefi na a peesi. Da ai teke ala den bunbun sani fu un e taigi vriendin, vriendin e dyalusu anga un soso kali, ne enke a du o du den sani de, bika enseefi ná abi a capaciteit. No wan vooruitgang de, ná abi no wan vooruitgang pakisei a ini den ede. A yuu di yu anga yu uman de a osu na ape, a yuu di i si a de na a telefon, den vriendin e app en e kai en fu gwe a fuu yali. A soso waka denki fu go koti pangi, nai sani fu gwe a ganda. Te yu á de a osu, te yu á de a osu, yu á e de a osu, te i de a osu, e suku fu go a ganda. San u de? Da a gwe poti a sama bee, a man fu mi á wani, pikinso a man fu mi á wani, a ná mi á mu wani, a yu mu sabi kele taki boi, a fasi a orde di a man fu mi, ai holi, ke mi holi a orde. A yu mama si taki mi e kon doo, mi e toon gaansama. A ná te yu abi 50 yali fosi da yu wani abi ala sani a ini osu, da yu wani ala sani de taataa. Na jong geleerd is oud gedaan, na yonku yonku yu e bigin abi yu sani, èn yu e solugu den. A ten ya omen fu den yonku boi ya de, a de a den sani de fu libi anga uman de a osu, e solugu, e danki fali fu sani, e bai nyanyan poti a osu, e du ala sani. Den yonku boi ná abi den ten de nownow, den man na soso dripi wei sani. Da te yu feni wan yonku boi di e denki pikinso gaansama, wan yonku boi di e denki pikinso vooruitstrevend, wan yonku boi di e denki taki mi wani abi mi uman anga mi pikin a osu, da te yu feni den wan de, da na lawlaw libi wi e libi, da na vriendin libi yu e tyai kon, a fu liki vriendin kon soki a man fi yu a osu. Bika di a e bali anga vriendin sani, yu ná yee, yu de na a vriendin sani, a seks a o seks en mars. Da yu o kisi ferstan. So yu a vriendin di yu e teke e taigi yu san na ape, a e denki taki Gadu, da a mi be sa fende wan man so. Te a kon a yu osu te, yu e si fa a e daai ede e luku den sani no. A e daai ede e luku taki fa mi be fende sowan man. Plus yu enke man, yu mu sabi efu yu e bai sani gi wan uman, ma a nái waarderi en. Yu mu sabi taki yu á fende wan verstandig uman. Efu yu e du vooruitstrevend sani, da a uman nái waarderi, a uman e fii enke na brush weave yu mu bai, a e du enke na koosi yu mu e bai, efu na tv yu bai, efu na sani yu bai poti a osu, da yu e si taki a sma nái waarderi en. Efu yu meke moiti, yu bai wan ijskast kon poti. Da, ya, ijskast moi, ma on ten yu o bai a weave, da yu ná o bai a weave moo, da yu si kaba taki a sama de ná abi fusutan. Ne modo sani a de, na koosi sani a de. A wani u seeka osu fu u seeka libi. Yu yonku meisje, yu mu leli libi a osu, yu mu leli tan a osu anga yu man. Efu yu man poti yu a wan osu, efu a man á de a osu, yuseefi á poi de a osu. Efu a man gwe a ganda, yuseefi mu de a ganda. Dati wani taki yu e traini yuseefi fu yu mu de wan mama uman a yu osu. Efu a man á de, namo namo vriendin mu kon siibi anga yu a yu osu, so yu á poi siibi na a osu de. Yu o dyompo a wagi, yu o go a mma, ofu yu o dyompo a wagi, yu o go a nekti, ofu yu o go siibi a sisa osu. Fa yu sisa e du den nyun osu. Da a so yu, a osu di yu e komoto go siibi neen, a no bun enke du fu yu. A ná abi materiaal a ini enke du fu yuseefi. Yu o fika anga a geweldig bedi di a man bai gi yu fi yu didon siibi rust, fu go didon a ini sutu a sama osu. Ijskast de span span anga meti anga ala sani, ma toch na a bami di a frow anda boli, ne a e subi fu go bai. Sowtu umanpikin a yu? Wi á taki fu wan dei, wi á taki fu a tigi a wrokoman dei ya, u go a ganda, u go daai lontu, u nyan wan sani a staati, wi á taki fu dati. Ma da u ná abi fu bai sani poti a ini kasi moo. Bika den sani fu kasi ya e boli, den a gaandi den e gaandi a ini a kasi, a staati yu e nyan. Den man ya e tyotyo, sabi omen man be kan kon anga fesi, ma soms na a bepaalde uman di yu e teke, da yu e kon anga fesi. A sma seefi nái dwengi yu, a nái gi yu a guts, a nái gi yu a push. Da te a yuu doo, da a uman de e wani fika yu. Baka di a vertraag yu omen ten, baka di a gebruik en fusutan fu u go anga fesi. So yu si san a leba o kon taigi, eeye, di mi be de na a sani di a be de neen, na a yuu di mi á de neen moo fosi, ne a wani seeka sani. Mi á de na a sani de moo. Da saide? Da a wan man yu fende en sexy meke yu á de neen moo. Ma winsi yu fende a man sexy, yu o sexy de o te wan pisi. Na libi u mu seeka no? Na sani u mu bai poti a osu no? A baka un mete te yu kba verwaarloos a libi, dan a no yu o gwe bali en, winsi fa mi ex ben tan, a ben e meke moiti, mi ex dati, yu e si taki a ben de anga pikinengee libi, a te yu kaba zwerf. Te yu kaba poti yuseefi gi den, den teke te a teke, dan a no fosi yu o wani kon seeka libi. A no yu o gwe bel a man, ye, yu á e bai sani gi den pikin. A yuu di a man, yu anga a man ben de a ini osu anga den pikin, yu á be sabi taki yu o fanowdu a ten de. Ye, a so mara a e meke sani, a ná e solugu en pikin. Fa a man o lasi en ten. A tyari man go de anga wan spy den meid di e si taki a man ya mi á mu meke grap anga en, kande a uman de e dyalusu wreed. A no wani ex kon a koosube fu a man seefi, bika a wani lasi a man. Dan a no yu o gwe bali en, ye, ma ne te teke wan uman e tapu en gi en te en pikin seefi a á poi bai sani gi. A ná o poi bai gi, di a be wani bai gi, yu á be e gi en mi a gelegenheid, i be e de a ganda. A di a fende wan uman, di a uman nái pee anga en, ne a no fosi yu o gwe toosi ede kon. So, da u fika a pisi de. Baya, wan koo saka anga sukuu sani e sipan na a kondee ya. Nownow na ala pikin meisje e poti koo saka anga sukuu a kete. Taawan á sabi wasi gogo. Toku ai teke a fucking sukuu go poti ne en gogo. Mi Gadu, san e pasa anga u? Dus wakti, di i waka teke man tyari teke, da yu e si enke na a sukuu di o meke i switi. Te mi taigi yu wan sani, na gebore yu e gebore lekker yere. Na onderhoud yu mus onderhoud fi i de bun. A ná sukuu e onderhoud yu. Wan sama yu o wisi na 20 kilo sukuu yu wani poti a i kete. Te a kete fi i sipan, te a á poi kuku anga a wataa. Ai kasa, ma efu i no switi, a tan taki i no switi. A bunbun sukuu di u taawan mu meke te. Den e teke e poti a kete, enke na a sukuu de ne o meke i switi. Di i waka teke a waka motyo, te a sai yu, ne yu o go teke sukuu kon poti a kete fu man mu tan de. A so a sani e go baka. Fu mi se na kete i mu teke, a wan bali i mu teke. Da i go na a fabriek di e meke sukuu, da i meke den seli den 50 kilo saka gi yu. Da i kon lai poti a ini a bali, da i kuku en te a kuku, da i saka i mama sikin gwe inisei. Bika a sukuu o switi. A koo saka uwii di yu e teke e poti de. I sa san i du, i sa san a wani taki. Kon u e bigin anga wan lo sani, u yee wan poku, a poku bun, mi á taki a poku á bun. Ye? Fa yu yee a koo saka uwii de ape anga a sukuu, ai du wan sani, a abi wan pikin effect. Ma a effect de na wan leisi, tu leisi, dii leisi, bakadati a effect de kaba. Solanga a man kon gwenti a effect de kaba, na wan taa dowsu singo baka, da yu o go moo hei. Da di yu o go, san yu o poti now? A so a wisi e bigin kon, a nái bigin taa fasi. Di yu o poti sukuu anga a koo saka di a man o gwenti en kaba, da san yu o poti bakadati? Bika u libisama, u sikin na gwenti ai gwenti sani. Da omoo i gwenti wan sani, omoo yu e wani moo fu wan sani. Lesi wan tapu e kii mi, lesi wan tapu mi beibi. A sensi di a de a mi baka fu mi go live, a gei enke a si taki mi be o taki a koo saka sani ya. Ya kon, a kon yu seefi. A enke leki a koo saka uwii, a koo saka uwii, mi Gado yo, mi Gado. A ubiya, sama á mu kon taigi i taki a ná ubiya ye, na ubiya ye. Koo saka na ganda koo ati, den e kai en ganda koo ati. We di yu e poti a koo saka na fu koo a man ati. A sukuu di yu e poti a fu a mu switi. Den somen taa, den somen switi uwii di de, di den e poti a kete, yu abi so uwii a uman e poti a kete e kuku ya. Da yu enke man, i kan de a fesi, fa di a lai sumee switi gi i te, da i taki frow, sowtu uwii i fende e kuku. Ne enke den e poti en bun, ne enke den sabi poti en, bika a koo saka yu e poti, ma anga wan kowdu ai poti, ná enke fa den e booko en gburu e poti a ini a kete ede. I yee wan sani, yu á sabi fa ai du, di i wani sabi, akisi. Yu yee wan sani, ma di yu á sabi fa ai du, akisi da i go du, ma ná go yee fanya fanya da i go du, yu o du lawlaw sani. A den man di swaki, i yeye swaki, da a sani ya wooko a i tapu te, ma a recept de swaki. Omdat den man e kon ya, miti anga den recept de pasa kaba, den recept de swaki. Ma gi den yonku boi di e kon, den man di á gwenti den sani, da enke fa a de ape, da ai switi gi en te na pikin kaasi sani ede e kaasi en te ai wani moo ogii ogii. Ma baka wan wiki, baka tu wiki, san yu o poti now, yu o go moo hei, bika a wan de iseefi si taki a nái pak moo. Fa i yee wi e meke u sani ya, wan kon piki den pikin so kon saka uwii di de na a bansa osu fu mi ya. Wan kon piki den baa, bika a kon saka uwii fu mi di de a mi bansa osu ya. Na efu na wan pikin boku ain, ofu wan pikin sani go a mi ain fu mi e kisi en kwinsi poti go a mi ain. Da a pikin wan di de a mi bansa osu ya, a ná o sai fu go a ini ketee, wan kon booko en teke, mi begi u. Di mi o kisi boku ain, da mi ná abi kon saka fu poti a mi ain moo, bika u booko ala. Fa a de wan fu den de ya, kon saka uwii o schaars na a kondee ya. Den no de frei moo, no wan á poi go a bansa osu moo. Den pikin meisje ai teke ala e poti na anga sukuu, fa a de fu sukuu schaars, ná taa sani schaars a sukuu. A recept á doo. A kon saka uwii di wi e poti a doo, fu u á be sabi, meke mi taigi u taki a no doo. A mankei sani. Daaliki a dunguman anga a dati o tyai a kawere de. Wan man o de anga en wenti ne en tapu, fa a abi en bun yeye e tyai en. Da yu o go poti wan fana fiti sani a ketee, da di a man o didon a i tapu, di a o meke hee de. Fu a be poi teke i bolo ala i bee, a be o bun. Nka i nái law. Wakti, dus da yu e bedoel taki meisje, efu i no e onderhoud, i no gwenti wasi puna nanga kruidbad of kruidvat fu na sowtu fa u wani kai en. I no gwenti service meisje. Ne i teke man te, ne yu ondoo se poli. Da di yu o poti a suku anga a kon saka, ne yu o bun. A dati u wani sabi efu yu o bun. Niet eens a kon saka di u e poti ya nownow, a ná so ai poti. U á sabi fa a sani e poti, u yee wan sani u e bigin e lon e du en zomaar. Den sama di ondoo se de di allergisch tegen a uwii na ape. Fa u e du? Den sama, u e go poti suku, a suku, suku anga tei. Da ofu suku yu o poti, i no sabi ofu suku i mu poti. Want a suku ya no wan yeri kawlo paki i go poti. A sani na wan code, a ná enke fa u denki di ai poti. Mi wani sabi efu u e fii fres baka te u kaba kuku a kon saka anga a somen weti suku, te u wasi u ondoo se. Mi wani sabi efu a nái, want i mu luku, efu i wani, teke suku anga wataa, da i klop en, meke da i lobi a i sikin, da yu o si fa i sikin tei. Ei, i sabi omen switi ketee uwii de, boi? I sabi omen switi ketee uwii de? I sabi omen switi recept de? Mi á be law fu mi kon taigi den fa ai poti. Den taki na switi ketre. A lespeki fu goontapu mi ben o leli den man san den mu poti. Omdat te a uman e poti kon miti yu enke man, yu mu poti tu. Efu yu nái poti, yu o fokop. Yu enke man, efu yu si yu uman e poti tumisi were, den kete e bigin e poti sani anga koosaka anga suku. Dati wani taki yuseefi mu poti go miti en. Anders yu o fokop. Hey, baby, wela, fa yu wani? Tide neti yu e poti ala, a fa yu ke. A ini a tuutuu seefi tok. Mi á wani tyai nen gi a fiti. Ma den meisje ya nái sabi san fu kete. Nownow fu mi opo, fu mi promote nownow taki vanaf tide mi e poti kete, yu o si a bakadoo fu mi ya fa a o druk. Nownow fu mi bigin seeka kete gi uman ya, da yu o si fa a bakadoo fu mi ya o druk. Bika den uman e wani lekker. Plus a ná ala kete uwii e fiti bepaalde uman. Ala sama anga fi en. Yu abi wan grupu uman di wan bepaalde kete uwii, integendeel te yu poti en plaats fi yu kon strak, integendeel a wataa yu e wataa. Ala den sani dati na sani san yu mu sabi, yu mu teki leri fu a sani te yu wani sabi a sani, ma yu no mu wani go mee anga ala sani. A no ala kete uwii e pasi wan bepaalde vrouw. A abi bepaalde kete uwii yu e teke seefi tu, a o go fatu yu muuru, yu ná o meke pikin moo, yu á o de anga bee moo, yu á o holi bee moo. Yu enke uman, na tu te anga dii resept yu e suku san yu si taki e pasi, ai sidon. Da anga dati yu e wooko, yu nái lon teke fanyafanya ala wan di kon a modo yu mu lon go, nei. Yu mu luku a wan di e holi yu bun. Yu mu luku a wan di e poti yu bun. Want te yu wasi a sani leki frow, mi denki taki yu musu e fii taki nownow san a de ya mi e fii fres. Ma mi denki taki a abi a wan di yu e wasi, da mi denki taki yu o go e fii taki yu de so dufuu dufuu. U den man ya, Gadu gi u gave fu bepaalde sani, dus bepaalde sani u sabi. Bepaalde sani u sabi, a wani u á wani du bepaalde sani. Ma di na tide dei na moni e du sani, da moni e meke u e du bepaalde sani, yu sabi tok. Moni e meke yu sete bepaalde model. Ma enke fa a de ya fu mi, mi teke kete e wooko taki so vanaf tide da mi e sete kete. Mi o meke moni omdat mi sabi den sani. U abi a gave, Gadu gi u en. A te yu teke leli a gaanwan da yu e sabi sani. A uman seefi, daarom te yu e kobroiki ketre wiwiri, yu anga yu man mu e taki, yu anga yu man mu e taki, yu anga a man mu e taki. A den toli de mi anga u e gi ya kaba. Te yu kobroiki wan bepaalde resept, yu man soi a man taki na a resept ya mi kobroiki o. Taa wiki di yu o kobroiki wan taawan, da na a man o taigi yu now taki a wan di yu be kobroiki a wiki anda be moo bun ye. Disi yu á kaba sidon, da yu e sabi. Ma yu o gwe kibii e poti sani fu a man á sabi, on tyari a man o taigi yu. A abi son yuu, a abi a kete uwii di yu e kobroiki te yu anga a man naki sani, a kon na mai fi yu enke yu waka gi en. Na a man seefi e taki on fa, mi á fusutan yu. Ma a abi a wan di yu e poti tu, da bijna a man e si enke na en onmaaki, bijna yu abi uman sabi sete, yu abi bepaalde uman tyari sete kon miti yu, winsi a taigi yu taki a be go a man kai, yu á e biibi. Yu e si enke a lei a e lei, bijna, yu sabi omen man de ya so kisi howpu enke na en onmaak bepaalde meid. A meid sete en gi yu, a seeka, enke a seeka di a kon miti yu, yu e waka e gafa taki a e onmaak en, yu á sa taki a sma be broko kba. Yu abi resept de ya, te a meid sete en kon, a sma e buulu opnieuw. Yu o lei taki a e broko a sma, ma a sma be broko kba. Te a sani e wasi anga a fermaat fu a man fi yu, ne den meke yu no mu e waka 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 waka, aini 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 leki yu e law. Te yu e wasi a sani seeka, nanga a fermaat fu a man fi yu yu e wasi en. Yu e sabi taki a uwii ya, te mi wasi en, a e kon tapu a level fu a man. A abi uwii di a model fu a man fi yu de, yu á poi wasi a uwii de, efu yu wasi en yu o kisi mankei. Omdat a sani e tapu tumsi, a man o gi yu mankei, na a man wani, yu o kisi mankei. Da a abi a uwii di yu abi fu wasi fu a no mu kon, a no mu sluit tumsi. Ma a abi a model fu a man fi yu ede, da yu e si taki a man ya bijna a bigi tumsi. Da yu abi a model di yu abi fu wasi kon miti a man tapu a lijn. Fu a man seefi kan e geniet fi yu, fu a man si taki yu de. Ma a kete a suku anga a koosaka. Na kon waka fu laiki, na wan, omdat na obia, i kan wan, den e taki a na obia. A bun ye, na obia, na wan fii a e gi, a wan denki a e gi, ma a denki di a e gi, di a nyan tuutuu seefi, a ná e meke suku anga a sani, ná e meke sani kon strak. A ná e meke a kon strak. Da efu bijvoorbeeld a man lobi tyari sani strak, yu abi man di á lobi tyari strak. Ma yu abi man di lobi tyari strak. Da efu a sani fi yu á be strak, da yu teke yu e wasi anga koosaka anga suku. Da te a man go, da na bodyoo bodyoo, da fa yu o switi? Bika a wooko a sroiti, a mu sroiti fu a e pak. Da efu a sroiti fu a e pak, efu a man na a boma, efu a man na anakonda, da i si enke di yu o poti a suku anga a sani, da a o pak? A ná o pak, bika yu abi fu kon tapu a level fu a man. Te i sidon na a kete, te i wani a kete, te i sidon de tapu a tyai ini i bee, tyai ini i ingewand, hitte e stongo. Da efu a uwii de ná e kai anga yu, i sabi san anga san ai du a ini i bere, i no sabi. Da enke fa mi e taki ya, da a abi a man di e dyompo kon: baya, a man ya e taki uman pikin sani, baya, a man ya e taki lolo taki. Na ferstan i ná abi, want yusrefi no sabi a sani dati, dus a liever i bigin onthoud fi i sabi fa i mu go om anga i frow. A liever i bigin leri en, a omen frow de ya ná abi sama fu taki den sani ya fu a mu sabi. Enke fa a yee en ya, da gi en, da a breiti kaba, bika a be e si en fu kon taki a taki ya anga wan sama. A abi a uwii di yu e poti a kete tu, da a kon yu e kon pii. Ai de du fu kon pii. Ma a abi a wan di yu e poti na faya faya ai de, hitte. A abi so yu te yu poti a kete, te yu anga a man kaba naki, a man no abi fii moo fu naki. A model kete di yu poti e slow a man. Ma a abi a model di yu e poti te a man kaba anga ala a man de faya faya fu go doo baka. A yuseefi o taki o fa, san du yu, fa yu ready tide so. Na a uwii di yu poti ne en bun gi a man so. Den e poti uwii, den e poti buba udu. A bepaalde buba udu dati na yu mulu a e fatu, a soso fatu a e fatu yu mulu. Yu e wasi en namo a e fatu yu mulu. Bepaalde sama e poolo taki den e poti udu buba bika da a e fatu, a e fatu a mama, a e fatu a sani, a e fatu en tu. Ma a soseefi a mulu en ede bababa, a e saka e kon a e fatu en. A fuliki da yu no e de bun, yu e fii taki yu bee e makai. Na a model recept di yu e kobroiki meke a bee e makai yu. Plus te den meid fusutan taki wan bepaalde recept e switi den, dan den e wani poti en dyow, a e maktik tumsi, no poti a sani dyow, a ná di a o de dyow ne yu o switi. A kisi a mu kisi. A ná fu de dyow fu ogii ati. Wi e lon poti keti, wi e lon poti koosaka anga suku. Un sabi schuurpapier? Yu proberi en kba. Boi, meisje de fi yu yere. Muriel taki boi dati a dede. Yu mus sabi. Yu mu e kuku switi switi sani fu yu e sumee beibi. Na a kete wawan na a sani so, yu mus, un suku boketi gi umanpikin, un suku boketi fu un e kuku uwii wasi. A ná te yu meke pikin wawan da yu e wasi anga faya wataa. Bai yu boketi ofu yu gaan patu. Poti a ndoo ya uwii anga wei kunami, kuku en dyudyudyudyudu, wasi a sikin. Da yu e smeri beibi. Te mi taki schuurpapier, a ná di den e skuru udu ya, ye. Wan sama yu o go bai schuurpapier a houthandelbedrijf, a yu zaak. So yu tyai uman, tyai un kuku a wei kunami ya. Yu e de a fesi sei fu a dyali, yu abi fu kon taki frow, san yu e kuku, san yu sumee switi so. Un sabi a uwii den e kai albina uman? A koosaka a e subi un. Un sabi albina uman? Suku albina uman. Mi no span yere, mi no kon leri un sani, un bigi kba. Stop kiri yusrefi. Stop wisi yusrefi. I si fa yu e dede gi trawan, mi ook e dede gi yu tu. I si fa yu e big up den, mi ook e big up yu tu. Èn dan seni a moro lof na wan brand new firi. Oya, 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 oya. Dede gi wan sma, mus dede gi yu tu. Hori, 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 hori. Kon mi gi wan laste wan even, dan mi o gwe. Den frow di e tan na den eigi osu, dan den abi man di e tan na den eigi osu. Frow, gedraag u. Mevrouw, gedraag je. A no kan. Yu kon bigi kba, yu feni taki yu de na yu eigen huis, dan yu no wani man kon wonen in, want je wil vrij zijn. Now a man de na en eigi oso, te a man kon na yu osu, te a man e gwe, yu e stress. Mi dati na e verdraag a sani de, mi abi poi e tan apart, dan a frow e tan apart. Mi e fii enke, ya, wan vriend en vriendin, mi e fii enke man en frow. Yu e ferstan? Yu de na yu osu, a man de na en osu, ma yu de, yu abi probleem. Te yu booko na a man osu, yu e si a man osu de netjes, ya, dan a no kan, dan na wan tra frow kon dya, fa ala sani de netjes so. Omdat te a man kon na yu osu, du fu a kawsu di yu de rommelig. Want yu e feni taki na yu wawan e tan, yu bigi kba. Dan a osu fu yu e rommel te yu e gi en wan agupen. Te a man kon na man, na daai lontu naki sani a man gwe. Dan yu e feni taki ya, wat voor zin heeft het? Het lijkt alsof je me komt neuken, dan ga je weer weg. Vooral den Europa uman di abi a libi de. Want a den Europa uman di abi den eigen huis. Dan den e feni taki a man e wonen na en huis, dan a man mu e kon bezoek gewoon. Te a man kon, te a man naki sani te wan pisi, dan a man bari kon, mi o go a oso, want mi bedi de fresfres e wakti mi. Dan yu abi probleem. Dan yu e feni taki dan a man na, a man e misbruiki, want dan a man na seks a e kon seks, dan a e gwe. Efu yu no wani a man kon seks, dan a gwe, dan yu anga a man tan samen toch. Soms un mu e denki vooruitstrevend, yu wan fu den osu, dan un tan wan fu den toch. Ma yu e wani du geweldig, ya, a man fu mi abi en oso, mi abi mi oso. Dan yu no e onderhoud du fu yu man, a man e onderhoud. Te yu go na a man, a gaan probleem, want a oso e netjes, dan tra frow e kon dya, wie heeft je kleren gewassen, wie heeft dit gedaan, wie heeft dit geregeld. Na netjes a man netjes, te wan man e tan, a no ala man kiin, ma te wan man wawan e tan, a osu fu yu e netjes. Yu e fusutan? Dan te a man kon a du fu yu, du fu yu e tyobo, no wan sama á lobi tyobo. Dan automatisch te yu anga a man naki, dan a e lontu, a man o gwe na en osu, ma te un be e tan samen, dan a man no be o gwe. Mi no man tan nanga wan frow taki mi anga yu e libi, dan yu de a yu osu, dan mi de a yu osu. A sani de ná o wooko, a ná abi effect. Mi no man de verzeker. Mi á de verzeker, mi á man reken tapu yu. Te mi kaba, te mi e gwe, dan yu e bel ons taki a yu kan komen, hij gaat weg. No, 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 den sani de ná e wooko a mi. A ná e wooko a mi, ye. Dus efu yu wani e fusutan a man, dan yu mus go tan anga a man, of meki a man kon tan anga yu, dan un yuru wan fu den oso, dan toku wan pikin moni e kon binnen. Efu na luku mi o kon luku yu, te mi o kon, dan yu e wraki, ja, waarom heb je me niet van tevoren gemeld? Sortu melde, mi nanga yu de, dan sortu melde mi melde yu te mi e kon na yu? A so a libi ben de baka. Of soms te yu go, dan a frow no wani opo a doro, want sobun yu no melde taki yu e kon. Dati wani taki dati na wan taa sama de a ini a osu ini. Dan a wan taa sama de a ini a osu. Fu di mi á melde, ma yu de a osu, ma yu á poi opo a doo, ma mi de a mofu doo. Ei, mi e si fa mi e naki wan fu den fensre broko of naki a doro dati broko kon ini a osu. Winsi sama á de ape, yu o meke mi denki sama de ape. Ja, ik ga niet open doen hoor, je hebt me niet gemeld. Je moest me melden, yu lobi a sani dya, mi ben taigi yu taki te yu e kon moet je me vooraf melden. Dan a wan kawlo seks, na wan bunny house, a wan, fa den e kari den osu di, den escort, a wan escort yu abi. Taki mi mu melde fosi, efu mi á melde dan yu ná o open deur. Efu yu de anga wan taa man, yu ná o opo a doo, daarom miseefi o opo a doo anga taanga. Plus trouwens, a sani ya ben o kon so faawe. A feit taki yu a mi frow, a osu yu á poi taigi mi taki a wan sowtu, winsi a wan sowtu a abi, da wi o go kopiëri a sroto, want mi mu de nanga mi eigi sroto. Mi abi fu de nanga mi eigi sroto, te mi kon na opo mi e opo kon ini sei. Je bent thuis of je bent niet thuis, ik kom binnen, je bent toch mijn vrouw. A mi anga yu de toch, a ná mi anga yu e libi no. Plus, den man enke mi ya, mi á poi siibi mi wawan moo, a sani o lastig, mi wawan á poi siibi. Mi á o poi de anga yu da yu de a yu osu, da mi de a mi osu, da mi didon na anda, da yu didon dise. No, mi no e plei poppenkast, mi á e pee huisje. Den sani de mi e si enke a huisje wi e pee. Efu di feisi de, mi e sutu a grinder na stroom a dorosei, da mi e koti a heri ka isri dati puru. Dati mi no sabi san na a reden, ma yu e aksi mi san na a reden. Mi no o man. Mi no bo man, ma a omen man anga omen frow a so den e libi kba. En frow e abi en oso apart, en man e abi en oso apart. Sobun moni dagu, moni e toobi u. Is geen leven, hè? Is vriend en vriendin dingen doen jullie. A vriend anga vriendin sani wi e du. Mi kan, ini a bigin fu a relasi, yu kan tan a yu oso, mi e tan a mi oso, ma te a relasi kon stevig kba, da wi o meki wan keus. Of yu e kon tan a mi, of mi e kon tan a yu, wan fu den tu. Èn wan fu den oso abi fiyuru, want yu no o kon plei leki sobun te u kisi wan pikin trobi, of te yu wani seti yu kapori, dan yu o plei boos, e ga naar mijn huis. Sortu kan je gaan naar je huis? Zuiver, te yu anga wan man e libi, te yu taki a mi anga a man de e libi, dati wani taki wi e tan samen. Efu mi anga wan uman e libi, ne ai tan a yu osu, ne mi e tan a mi osu. Efu yu kon aksi mi efu mi abi frow, mi o taigi yu taki no, mi abi wan schatje. Mi ná abi frow, a wan schatje mi abi. A schatje e libi de, libi de. Dan ben je geen vrouw, ben je mijn schatje. Dan unfa dan te wan wasi koosi dan a tyai mi, mi tyai den kon, tyai yu doo dan kon teke baka fu go poti. San na a sowtu libi de? Wi ready, un speels. Den man nanga den frow di e tan apart, un speels ye. Bumia, fa yu du? Cyril Oli, Cyril Oli, mi e yee wan sani ya. Na ala man de betrouwbaar. Betrouwbaar a mu de, a ná vertrouwbaar, betrouwbaar. Na ala man de betrouwbaar a mu de. Na ala man de betrouwbaar. Vooral te yu abi gaangaan meisje, dan yu mu teke wan man di de betrouwbaar. Efu wan man no de betrouwbaar, yu no mu libi anga en. Efu wan man yu no e vertrouw wan man, yu no mu libi anga en. Thank you, big up, Kayan Pasi. Efu ala man e dyuka a stekker na yu fu feni stroom, dan pe yu srefi e teki a stroom? Denki a tori. Wara, thank you, big up. San na laatste leisi di yu du wan sani gi yusrefi? San na laatste leisi di yu verwen yusrefi? San na laatste leisi di yu bai wan wani gi yusrefi? No dyalsu gi yusrefi. Leki fa yu e lobi den. Moro betre bun kon pe mandi. Mungo Pasi, thank you, big up. Bernard Dorop Sekampu. Feito Pasi. Rika Pasi. Je wil mijn vierde vrouw worden, dan moet je solliciteren. Chat me. Kayan Pasi, big up. Erika, big up you. Sonten yu e feti fu san yu wani, ma yu mu wroko fu san yu abi fanowdu. BRW Pasi, thank you, big up. Amana Pasi, thank you, big up. So mensen, goedenavond. We miti baka. Heel gauw, bun snel we miti baka anga wan brand new live. Un teke viral basa ini lobi. Mi bali un kaba, den sama di e chat mi, di e feele fu taki anga mi, te un chat mi, un taki anga mi enke fa den sani de, un no kon anga benibeni. Suma lobi mi, mag taigi mi taki lobi mi, na mi gegund, het is me gegund. Efu yu lobi mi, ná feele fu taigi mi, ma no kon e chat e boktu boktu e daai lontu a fuliki, yu kon e buuse mi, yu á wani taki anga mi moo, bika mi á e go na a se. Efu yu á e go na a se, miseefi ná o go na a se. A so a sani e go. Bye bye, swai swai.